Bon tardi, nos kere yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV den e programa Dialogo Universal. Contento un bia mas awe tardi cu boso ta sintonisando e programa Dialogo Universal. Di manera semper nos tin un invitado special den cual awe tardi ta nos ruman Melvin Sencha y tog nos kier yama un danki na cada un cu ta presenta cu ta presencia awe tardi. Prome cu nos bay den e programa semper bay nos ta Drenta e programa ku un palabra di oracion y den e caso aki nos ta bay laga nos invitado special, nos ruman Melvin Senja, kende ta bay trece e oracion. Na mi na vidente oyentenan toca e titulo djawe tardi, cual ta Sabiduria Cientifico Avanzando cu Rapidez Imaginabel. Cordel e bon. Sabiduria cientifico avansando cu rapidez imaginabel. Si ruman Melvin, bo por introduci bo mes un hopi tardi. Danki un biaha mas ruman Janga di por a invita mi. Un placer di ta den bo programa y cu nos en berdad cu tur nos amor nos a en berdad tumele pasobra nos tambe tin un parti di granito di aporta y nos ta spera cu esey lo ta na agrado di Dios. I tambe na bon entendimentu di esunnan ku tur ku ta skucha. Nos ta sera nos kabes ba sera nos wowo ba nos kabes den reverensia i nos ta resa. Señor Dios Tata, abo ku ta mora den e santuario selestial, santifiká i bendishoná bo ta pa semper. I ta mediante bo Yu, Cristo Hesus, bo servidornan ta agradesido di a wòrdu skohé un bia mas pa por presentá bo Palabra. Permití bo Santu Spiritu tuma kontrol di nos, pero tambe di tur esnan ku ta skucha pa nan por tin un entendimentu kla dje palabranan ku Dios lo bai papia awe tardi ku ta na bienestar i lo kontribuí hopi na nos preparashon pa ku e benida di bo Yu, Kristu Hesus. Nos ta yama bo danki, gradisiendo tambe ku bo por yena Nos ruman tantu Yanga komo Boysi tambe ku bo Santu Espíritu pa huntu nos tres por trese e programa di un manera ku ta na bo agrado. Tur nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin. E vidente oyentenan manera nos a intitulá e programa djawe tardi, Sabiduria sientífiko avansando ku rapides Imaginabel. Den historia humano tabata tin hopi desaroyo sientífiko, esta konosementu den tur ramo, kuminsando na Egipto, sigui pa Babilonia i Gresia, kual tabata tin e hòmbernan manera Aristóteles, Platón, etcétera. I hopi otro mas manera Einstein i Newton, tur ku mentenan luminá i briante, rekonosé mundialmente. Sinembargo, Skritura ta bisa ku awendia, e tempu ku nos ta biba den, tin un sabiduria i konosementu hopi avansá i imaginabel. E ta bisa, Ma pa loke taba Daniel, den Daniel kapítulo 12 versíkulo 4, tene palabranan aki skondí i seya e buki te na e tempu di fin. Esaki ta den un vishon ku Daniel a haña, e mester a seya e buki pa e buki wòrdu abrí te na tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pa bou, pero e ta bisa konosementu lo oumentá. Konosementu den tur ramo a oumentá drástikamente den e tempu ku nos ta biba aki. Esta konosementu sientífiko, teknológiko, di manera nos sa e teknologia asiátiko mundialmente a bira asina avansá i tambe nos ta haña Elon Musk, Bill Gates. E sistema, e sistema di inteligensia artifisial, AI, ChatGPT, ku nunka promé a eksistí den mundu. Mi ke pa vidente oyentenan komprondé ku ta awe den nos tempu tin henter e sabiduria menshoná. Sinembargo, tin un sabiduria ku Dios a otorgá na un rei di su pueblo, kende ta Rei Salomon. Un sabiduria ku tur esnan ku mi a menshoná ei no ta igual. Laga nos wak den Promé Rei kuater, 29 te ku 31 i tambe Promé Rei tres, 12. Awor Dios a duna Salomon sabiduria i disernimentu grandi i grandesa di kurason, manera e santu ku tin kantu di laman. Ke men e ta tin asina tantu sabiduria. I e sabiduria di Salomon tabata surpasá e sabiduria di tur e hòmbernan di Oriente i tur e sabiduria di Egipto, pasobra e tabata mas sabí ku tur hende, mas sabí ku Eitan, esraita, Heman, Kalkol i Darda, yu hòmbernan di Mahol. I su fama tabata konosí den tur e nashonnan di mundu. Promé Rei tres 12 a bisa, Mi a hasié konforme bo palabranan ata. Mi a duna bo un kurason sabí ku disernimentu, asina ku promé ku bo no tabata tin ni un manera bo, ni despues di bo lo no lanta otro manera bo. Ta p'esei mi a kuminsá na bisa e sabiduria di Egipto, Babilonia, Gresia, bia riba. Pero akinan Dios ta bisa un di su pueblo ku mi ta duna bo un sabiduria ni promé ku bo ni despues di bo lo no tin. Asina. Pero Hesus a presentá, e ta bisa den Mateo 12, 42, E reino di zùit lo lanta den huisio huntu ku e generashon aki i lo konden'é, pasobra el a bin for di finnan di mundu pa tende e sabiduria di Salomon. I mira, mas ku Salomon ta aki. Hesus, ora el a yega, el a splika ku e ta mas ku Salomon. Bo por dialogá un tiki numa, Melvin? Bo sa, yanga na na mi kuminsá na kaminda bai ba kuminsá ei ku e sabiduria ku a wòrdu atkerí den e último siglo i mei na aki, no? Amèn. Kaminda esun ku Dios a duna Daniel, pero a duna e parti di profesia el a seyele. Anto den Revelashon kapítulo dies, versíkulo un ku dos nos ta mira kon Hesukristu, e angel fuerte i ta baha for di shelu ku e buki chikí den su man. Ke men di, a konsekuensia di esei ku e buki a wòrdu abrí ei, Nos a mira ku un konosementu, un oumento den konosementu spiritual mediante estudio i profundisacion, profundisacion den e profesianan i den e mensahe di evangelio, tabatin un kresementu den e konosementu akadémiko, sientífiko i teknologia i un mayor entendimentu di Skrituranan i un oumento partikular dje konosementu dje bèrdat kontené den e profesianan. Anto nos a mira ku na Oriente tabata José Wolff, na Amerika del Sur ta ta Manuel Lacunza, anto na Merka ta Guillermo Miller. Nan ei huntu ku otro estudiante a difundí Pa rònt mundu e ku e binida di Kristu ta serka. Anto asina tambe e profesia di Daniel i Revelashon a wòrdu interpretá komo un antisipashon riba e adelantonan estupendo di siensia i konosementu general ku nos haña den imprenta. Den redenan sosial i a hasi posibel un un ekstenso proklamashon dje mensahe dje profesia aki. Amen. Anto, bo a menshoná e nòmber maná mané Musk, Gates, nan ei ta ke men di Elon Musk, Mark Zuckerberg anto ku Bill Gates, nan ta un triologia ku a influensiá mundu asina tantu den nan a forma e intersekshon, e krusada entre teknologia, polítika i sosiedat. Ku ku mundu kompleto ta dependé riba e desaroyo ku nan a desaroyá di parti di e parti poder inovativo di di Musk, tantu pa SpaceX ku Starlink, anto tambe nos ta haña e parti di Zuckerberg ei ku apesar ku e ta e poder di rede sosial, Apesar ku su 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 programanan a wòrdu usá pa difundí bèrdatnan falsu, el a haña e reklame, pero el a duna un kontribushon grandi na e redenan sosial. Anto Bill Gates ta e poder di internet komo un fundador. Ku nos a yega. E inteligensia artifisial, un teknologia kaminda mákinanan ta simulá kapasidat humano Mediante algoritmo avansá i modelonan matemátiko, nan ta presentá chatbots. Chatbots ta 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 un asistente virtual ku por rospondé kualker pregunta, asta por pasa notisia. Nos ta haña outonan ku ta kore sin chòfer i nos ta haña tambe e parti di ChatGPT ku ta un generativo ku ta utilisá inteligente artifisial pa desaroyá produkto, servisio i eksperiensianan personalisá adaptá na preferensianan dje konsumidó. Pero, bo a bisa tambe ku Dios a otorgá un sabiduria ku ta surpasá tur esakinan. Amèn. Anto esei ta den Salomon. E ora ei danki pa e splikashon pa vidente oyentenan por komprondé ku tin un sentido profétiko ku Dios a mustra tambe ku lo avansá den e tempu aki. P'esei Hesus a bisa ku a ta mas ku Salomon ta aki. Ku e ta mas ku Salomon, p'esei tur loke ku ruman Melvin a papia di dje dje personanan ku ta asina kapasitá awendia, hende mester tin e mente di Kristu. Pasobra tur loke nos a bisa dje hendenan, e teknologia, e sistema ku a avansá, pero nada di Kristu den nan. Pasobra ken konosé e mente di Señor ku e por instruié? Promé Korintios dos dieseis. Ma nos Tin e mente di Cristo, cu ta surpasá tur cencia, conocemento, pasobra e ta revelá pasado, presente y futuro. Isaías 41, 22 y 23 y Isaías 42, versículo 9, Laga nan yega cerca y bisa nos kico ta bay sosodé. Bisa kiko e kosnan ku a sosodé ántes tabata, pa nos konsiderá nan i haña sa nan resultado, òf anunsiá nos kiko ta bai sosodé. Keman tur loke nos a bisa di e siensia ku a avansá, niun no por bisa e kosnan aki manera e Palabra di Dios ta deskribié. Anto e ora e ta bisa. Na 41, 23, Konta e kosnan ku ta bin despues, pa nos haña sa ku boso ta diosnan. Sí, hasi bon òf malu, pa huntu nos wak rònt di nos ku ansha i temor. Isaías 42, 9 ta bisa, Mira! E kosnan di ántes a pasa, awor mi ta deklará kosnan nobo, promé ku nan sali na kla, mi ta anunsiá nan na boso. Ke men, Dios tin algun òf un grupo òf un personanan ku lo e anunsiá kosnan promé. Anto esei ta e profesia ku bo a bisa ku el a bisa sei e buki? Sí. A biele bek. A biele bek. Pero abié den nos tempu kaminda tin tur e gran sabidorianan aki. E parti ku bo a menshoná awor, Ruman Yanga, di e asuntu di nan no tin e parti spiritual den nan. No. Anto ta p'esei Dios ta boga i ta yama nos pa nos tin un relashon personal i profundo ku Kristu. Pa nos por tin e mente di dje, ku ta nifiká ku nos ta den un sintonia ku e direkshon i e guia dje Spiritu Santu ku ta e representante di Kristu aki na mundu. Amen. Anto ta atraves dje konekshon ei Kristu ta biba den nos, e ta obra den nos i nos tin e mente di dje. Ta e afirmashon ei e kreyentenan mester tin pa medio di un fe i un i dje obra dje Spiritu Santu nan por yega na biba i por yega na komprondé tambe e propósito i e plannan di Dios, es desir, nan por tin un entendimentu i un disirnimentu dje bèrdat di Dios. Amen. Pasobra t'esei ta hiba na bida eterno, ora bo tin un konosementu di Dios i di JesuCristo. Amen. Anto t'esei tabata falta, ta falta den tur e sabiduria ku nos tin awoki, ku nos ta wòrdu guiá dor di e sientífikonan ei, pero aki par di dia tur ta kaba. I fuera di esei, Melvin, kòrda bon, asta nan a bai asina leu di traha robòtnan ku ta ku ta representá nos, ku tampoko no tin spiritu den dje. No. Dus, awendia mundu sientífiko avansando ku rapides imaginabel fe dje tempunan pasá. Ya, sin e mente di Kristu ta perdishon. Perdishon. I bo a mira tambe kaminda bo a sita Isaías 41 ei, ke men di einan ta un deklarashon di e singularidat di Dios, ke men di e ta bisa ku ta un Dios so tin. Amen. Anto ta p'esei, pasobra e ta revelá e futuro i na su pueblo e ta duna nos e konosementu di kosnan ku lo bai sosodé di antemano. Anto tur esnan ku tin e ídolo huntu ku Satanas tambe, nan niun no ta den e e kapasidat pa por hasi profetisá, duna profesianan ku ta wòrdu kumplí tambe. Amen. Atraves di Kristu Hesus. Anto esei ta mustra ku en bèrdat ku asta e Satanas ku por hasi hopi kos mes, no por ofresé un berdadero speransa, e no por ofresé ni salbashon. Ningun di nan no por no por mustra, demostrá nan poder pa predesí, pa profetisá, ni pa aktua di un manera soberano den e historia di mundu. Bon bon, awor pero danki Melvin, ta pensei nos ta bay wak con loke Dios a otorga na su un di un persona di su pueblo, un rey di su pueblo, anto nos a bisa ke el a duna e sabiduria ku ta surpasá tur otro sabiduria, anto tur tempu Dios tin un pueblo ku e ta duna un sabiduria ku ta surpasá e otro pueblonan. Pero no ta p'e tum'é orguyosamente p'e so, sino p'e por kompartié ku otronan. Awor Hesus a bisa ku e reina di Sheba a sali pa bin bin tende sabiduria di Salomon djaleu. Anto hopi bes nos tin di kompar'é ku loke a pasa ku rei Salomon. Promé Reyes diesun, nuebe i dies. Awor Señor tabata rabiá ku Salomon, pasobra su kurason a desviá dor di Señor, e Dios di Israel, kende a paresé na dje dos bia, i kende a orden'é tokante di e asuntu aki p'e no sigui tras di otro diosnan. Ma e no a kumpli ku loke Señor a orden'é. Loke Dios a bisa e pueblo Israel pa traha, pa no traha ningun kombenio ku ningun otro nashon. Ban wak den Éksodo 34, 12 te ku 14. Perkurá pa boso no sera ningun aliansa ku e habitantenan di e tera kaminda bo ta bai. Pa esaki no bira un trampa meimei di boso. Ke men Melvin, akinan Dios ta duna su pueblo no pa komprondé ku bo no mester traha aliansa ku e otro pueblonan. Abo mester ta kabes. pa dirigí nan na unda nan mester bai. Exactamente, ta esei ta nifiká e kabes. E ta bisa tambe pa no adorá ningun otro dios, pues, no adorá huntu ku nan, pasobra Señor, kende su nòmber ta yalurs, ta un Dios yalurs, pa nan por ta un pueblo pekuliar i spesial tesoro. Taben Dios a yama nos komo un pueblo ku nos ta spesial, tesoro. Anto wak e ta bisa den Deuteronomio 28, 13, Señor lo hasi bo e kabes i no rabu. Lo bo ta solamente ariba i lo bo no ta bou. Ki ora? Si bo skucha e mandamentunan di Señor bo Dios, ku mi ta ordená bo awe, pa perkurá di kumpli ku nan. Pero Salomon a korumpí Melvin i vidente oyentenan. Su sabiduria. El a korumpí su sabiduria. El a kai den idolatria, anto el a bai kontrario na e konsehonan ku Dios a dun'é esplisitamente den Deuteronomio shete, tres ku kuater. Amèn. Dus, bo ta mira kinan aki ku den Deuteronomio diesshete, diesshete tambe e ta bisa pa bo no tin muchu kasánan. Anto Salomon a dualdu ku su sabiduria. Ken tambe a korumpí su sabiduria promé ku nos ta na tera aki? Satanas. Ezekiel 28, 17 ta bisa, Bo a korumpí bo sabiduria. Temen, Dios ta permití nos tin sierto sabiduria, pero e sabiduria mester konektá tur dia di nobo kuné. Anto ban wak kon kon Salomon a korumpí hopi ku hopi muhénan. Promé Rei 11, unu te ku ocho. Rei Salomon tabata stima hopi muhé stranhero, fuera di e yu muhé di Farao, muhénan di Moab, Amon, Edom, Sidon, muhénan heteo, For di e nashonnan di kual Señor a bisa e yunan di Israel, Boso no mester aparentá ku nan, ni nan no mester aparentá ku boso, pasobra seguramente nan lo hasi boso kurason desviá pa sigui tras di nan diosnan. Salomon a tene duru na esakinan den amor. I e tabata tin sheteshen esposa, treshen konkubina, i su esposanan a hasi su kurason desviá. Kiko Melvin eigentlik e konsiguí ke bisa? Salomon a kasa pa motibunan polítiko. E iglesia di Dios awendia mester tene kuidou. Pa e no bai eens ku kosnan keriendo pasobra Dios a duna un sabiduria, e ta bai mei ku tur otro iglesia, e ta bai mei ku tur. Don kon robes bo ta bezig kuné? Sí, pasobra e ehemplo di Salomon aki, e komportashon di dje ta ilustrá ku influensia mundial ta hiba na desobedensia premeditá. Amen. Anto esei lo afektá bo fidelidat, bo fieldat na Dios, i eventualmente e lo hiba bo den idolatria i apostasia. Esei a hiba Salomon na e dekadensia spiritual. Debí na su esfuerso pa kasa i stima e muhénan di nashonnan ku Dios a prohibí pa por tin relashon ku nan, pasobra nan lo hasi bo kurason desviá i nan lo hiba bo pa bo sigui otro diosnan. Mira altar, a Salomon a traha altar pa Astoret, pa Molok, pa Tafaret, pa Milkom. Ok, el a, el a violá e promé mandamentu. Sí, traha otro diosnan. I esei a hiba i bini un eskándalo i un desgrasia spiritual ora el a kabe konstruí e altarnan pagano. Anto e ta bisa i nan Mel, i su kurason no tabata kompletamente dediká na señor su Dios mas, manera kurason di su tata David. Pasobra Salomon a sigui tras di Astarot, e diosa di sidonionan, tras di Milkom, e ídolo abominabel di amonitanan. Salomon a hasi loke tabata malu den bista di señor. I no tabata sigui señor kompletamente manera su tata David a hasié. Anto Salomon a traha un lugá haltu pa Kemos, ídolonan abominabel di Moab, riba e seru ku ta keda pariba di Jerusalèm, pa Molòk. Awor, awendia no, ku kiko nos por kompará esaki? Tin un asuntu di eukumenismo, iglesianan, pasobra muhénan ta simbolisá iglesia. Nos ta un iglesia ku Dios a duna nos un sabiduria, Melvin. Dios ta bisa, Mira pa bo no kontaminá ku nan. Sí. Pero mirando ku poko poko nos ta kontaminando ku e muhénan ei fo. Ta p'esei e parti ta bon pa splika en bèrdat e asuntu di e komunismo, no? Juist. E ta konsistí di un unifikashon dje distinto denominashonnan kristian, ku ta separá pa kuestionnan di doktrina, pa historia i tambe pa tradishon òf práktika. Ke men di, nan tin diferente práktika, diferente doktrina, pero nan ke bin huntu. Nan ke trese nan huntu, anto e e ta un tendensia òf un movimentu ku ta buska e instaurashon di unidat dje distinto iglesianan kristian. Pero kada un riba nan mes ta pretendé ku nan ta e úniko iglesia berdadero tambe. I ku nan ta keda ku nan propio doktrina. Nan propio doktrina. Anto einan mi sa kon nan ta bin ku e unidat di doktrina di otro ku kada ken ta pretendé di tin e bèrdat. No, den amor, nos mester stima otro manera bo ta, Mel. Nos ta bai nos ta bai den un pausa, pero promé ke esei bo a hisi nan mi dis bisa algun kreando kombenionan diplomátiko. Polítiko ku despues a hiba na adorashon di tur e muhernan òf e símbolo iglesianan su diosnan, kual ta sosodiendo den nos dianan ku hopi konosementu profétiko. Nos ta bai den un pausa i ora nos ta bèk nos lo sigui den Diálogo Universal. Televidente oyentenan, nos ta bek den boso programa Dialogo Universal, intitulá awe tardi Sabiduria Sientífiko Avansando ku Rapides Imaginabel. Nos a keda awor ei ku Salomon a dualdu Ku e hopi muhénan, muhénan ta simbolisá iglesianan awendia. Sinembargo, nos ke bisa bo ku e programanan aki, si bo ta interesá den nan, bo por yama e number seis 94 85 02, asina ei ku bo por haña nan riba stek i bo ta haña sa kiko bo ta Duna komo un sosten tambe pa e programa por sigui i si bo tin un kalke negoshi chikitu òf un propaganda ke pasa den e programa Diálogo Universal tambe yama e mesun number ei seis 94 85 02. I manera nos a bisa Sabiduria sientífiko avansando ku rapides imaginabel i hopi konosementu profétiko tambe sam-sam den iglesianan. Sinembargo, Dios ta papia algu dje iglesianan na final di historia pa nos por komprondé. Den e buki di Isaías kuater, versíkulo unu i tambe Revelashon 3, 14 te ku 18. E ta bisa, Den e dia ei, shete muhé lo gara un hòmber. Vidente oyentenan, shete ta simbolisá totalidat. Muhé ta simbolisá iglesia. Ke men, iglesianan den e tempu ei bisando, Nos lo kome nos mes pan. Anto Hesus a bisa, No ta di pan so hende ta biba, físiko. Sino di tur palabra ku sali for e boka di Dios, den Mateo kuater kuater. Nos lo kome nos mes pan i bisti nos mes paña. Nan no ke laga Hesus kubri nan ku e hustisia blanku di dje. Solamente laga nos karga bo nòmber sí di ta kristian i kita nos bèrgwensa. Anto Revelashon 3, 14 te ku 18 ta mustra nos e último iglesia kaminda nos ta biba awendia den dje. Skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea. Laodisea ta nifiká un pueblo husgá. Anto Daniel ku a skibi e profesianan, e nòmber Daniel ta nifiká ku Dios ta husga. Eksaktamente. E ta bisa asina aki, Mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente. Asina anto, pasobra bo ta lou i ni kayente ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka. Kamen Dios aki nan ta papia na e último simbolismo di iglesianan di último dianan. Pasobra despues di e iglesia di Laodisea no ta presentá niun iglesia mas. Anto esaki ta e totalidat. Nan ke bisti nan mes bistí, nan ke kome nan mes baña, nan ke kome nan mes pan, etsetera. Pasobra ta bisa, nan ta kere, Mi ta riku, mi ta bon pará i mi no tin mester di nada. Hopi dje iglesianan awendia tin un avanse profétiko, otro tin konosementu, otro a krese na finansia. Nan ta kere nan ta bon pará. Mi mester di nada. I bo no sa, Dios ta bisa ku bo ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. Anto Dios ta bisa, Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná pa kandela, pa bo bira berdaderamente riku. I paña blanku pa bo bisti i pa e bèrgwensa di bo sunú no sali na kla. I oguento pa hunta bo wowonan kuné pa bo mira. Sinembargo, Melvin afiliando na konbenionan eukoméniko komo e muhé di mal bida. Ta parse manera nos den un epoca meun koe a pasa ku Salomon. Si, bo sa, pa bai un tiki dilanti kaminda bo a kuminsá na Isaías kuater un i despues bo a sita Revelashon tres, kuater te ku diesocho, ambos dje pasahenan ei ta ilustrando nos kon importante ta e fidelidat spiritual ku nos mester tin. Anto e rekonosementu di nos nesesidat di un transformashon ku ta solamente posibel atraves di Kristu Hesus. Amen. Dios, mediante dje pasahenan ei ta yama nos na saminashon di nos estado espiritual i pa buska un konekshon mas profundo i outéntiko kuné atraves di Kristu. Inkluso den e tempu difísil ku nos ta biba aki. Anto e versíkulonan ei ta ilustrá e lucha i e estado espiritual i sosial ku kreyentenan ta enfrentá i e urgensia di mantené nan mes firme den e bèrdat divino den un mundu ku kada bes ta mas materialista i ta mas alehá for di Dios. Anto e ekspreshon e shete muhénan lo gara un hòmber ta sirbi i ta resaltá e balor di senseridat di un bida religioso, kontrario na un bida ku ta basá riba hipokresia i un hustisia propio. E shete muhénan ta referí na e gruponan religioso kristian ku tin aparensia di piedat pero ta ninga su poder, manera Segundo Timoteo tres sinku ta bisa nos. E pasashi tambe ta mustra ku den tempu di aflikshon hende por komprometé nan mes ku kualke kos, dis pa optené alivio i apoyo. Pues e shete muhénan ta símbolo di korupshon moral i spiritual i ta resultado di un alehamentu dje adorashon berdadero na Dios. I esei ta resultá den apostasia, falta di liderazgo, anto tambe e ta. Den e tempu turbulento ku nos ta biba aki ku nos mester mantené nos fe, pasobra Kristu ta yama nos pa kumpra oro rafiná. Ta nos Pa fe, kandela. pa nos fe por ta araigá den dje. Ta esei ta e oro rafiná. Amèn. Nos nos ta bai wak e muhé di mal bida ku hopi be ta esun ku ta dirigí e kombenionan eukuméniko. Sí. Den Revelashon 17, unu te sinku, bo ta mira ku e ta kuminsá ku e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan. Ke men di e muhé prostituta ku ta goberná riba e hopi awanan ku ta e nashonnan, pueblonan, lenganan. Ya. Ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat. Salomon un bai. Kometé. Kometé. Akto di inmoralidat. Siendo pueblo di Dios. I esnan ku ta biba riba tera ta bira burachi, fuma, di e biña di su inmoralidat. El a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmber di blasfemia, i e tabata tin shete kabes i dies kachu. E muhé tabata bistí na púrpura i skarlata, dòrná ku oro, piedra presioso, pèrla, i den su man e tabata tin un kopa di oro yen di abominashon i di e kosnan impuru di su inmoralidat. I na su frenta tabata tin un nòmber skirbí, un misterio, E Gran Babilonia, mama di prostitutanan i di abominashonnan di tera. Akinan trobe Melvin bo ta mira ke shete muhénan, ha? Ku ta e totalidat ku ke hasi nan mes kosnan, pero no ke blaga Hesus bisti nan ke hustisia. Ta representá mesun símbolo di e muhé ei, e muhé riba e hopi awanan. Meskos, e ta dirigí riba e reinan di tera, e reinan ta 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 kometé abominashon kuné? Salomon a bai kometé abominashon asta adorá huntu ku nan. Si awendia bo ta tende orashon general eukuméniko di tur iglesia, mi ta Ku ta puntra tin kubri be. tur e nesesidatnan di tur e iglesia. Sí, mi ta puntra tin be, manera bo a splika hoy, pero kada un tin su mes pensamentu ku su mes doktrina. Exactamente. Anto ora e ta p'esei e ta presentá komo Babilonia. Sí, pasobra e e pasashi ei di di Revelashon 17 ku bo resa, ku bo sita e versíkulonan ei, ta bisa e sentensia dje gran ramera ku ta representá sistemanan religioso korupto ku a apartá nan mes dje bèrdat bíbliko. I nan a uni ku estado, manera bo di nan a bai Aki nan de. bo tin di bisa kiko eukuméniko ta nifiká, Jurimel. Sí, e ekuméniko ta e unidat di tur e iglesianan apesar di doktrinanan diferente. Amèn. Ok, anto akinan tambe ta un asosiashon ku bíblikamente ta wòrdu yamá fornikashon. Juist. Den Revelashon 17 nan ta usa e palabra, nan ta usa fornikashon ku ta un akto di infieldat spiritual. Ta kibra ku lei di Dios. Eksakto, mediante kual e institutonan religioso ta korumpí nan relashon ku Dios, Juist. buskando poder, rikesa atraves di aliansanan ku podernan polítiko i mundano. Fornikashon ta ta simbolisá e biña ku ta e enseñansa falsu ku kual e habitantenan ta bira borachi. Awor, iglesianan di pasado protestant serando awendia kombenionan eukumenismo ku e bestia. Sí. E bestia ta un símbolo di romano katóliko. Sí. Òf òf romano papal. Awor e ta Ya. e ta wòrdu simbolisá dor dje, perdon, dor dje awanan. Mi ta kòrda bo, e awanan ke men di ta riba kual e prostituta ta sintá ta un indikativo dje influensia global dje sistema korupto. ku ta simbolisá e gran variedat di persona i kultura ku ta wòrdu sedusí dor di enseñansa falsu. Manera Revelashon diesshete diesinku ta bisa, E ta goberná riba tur pueblo, nashon, tribu, etsetera. Awor, ken a dun'é outoridat ei? Wak Revelashon diestres, dos i kuater. E bestia ku bo a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka tabata manera boka di leon, i e dragon a dun'é su poder, su trono i gran outoridat. Pero Melvin ta masha hende tin manera miedu di bisa ku ta e dragon ta duna e poder na e muhé. Bon, na versíkulo di e mesun kapítulo diestres i ta duna, ta bisa, ta tres òf kuater, ku el a duna, e ta dun'é tur outoridat i a but'é sinta riba su trono. Amèn. Anto na kuater ta bisa ku nan ta adorá e dragon. Ke men e unifikashon eukuméniko ta un adorashon di Na dragon. dragon, ku semper a buska e adorashon i fe den shelu. Fe den shelu, el a wòrdu saká. Awor si no tin hende pa bisa e kosnan ki vidente oyente, bo no ta komprondé kiko ta pasando. I nan a adorá e dragon pasobra el a duna su outoridat na e bestia. I nan a adorá e bestia, kual ta símbolo di Roma papal, bisando, Ken ta manera e bestia? Sí. Ken ta manera e Ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Ami ni abo no tin kapasidat di hasi guera kontra dje, pero nos tin un kapasidat sí di prediká e evangelio berdadero sí Amen. na mundu. Amen. Ku a lastra, kòrda bon, el a lastra un terser parti di e streanan, e angelnan di shelu, ku su rabu tira riba tera. Anto Dios a atvertí su pueblo pa nan ta kabes i no rabu, pasobra rabu ta e profetanan di siñansa falsu. Wak esei den Isaías nuebe, Tur kos Dios ta revelá manera pa bisa Amen. Den profesia. Amen. Isaías nuebe, versíkulo diesinku i tambe dieskuater. E kabes ta e hòmber ansiano i onorabel. Esun onorabel ta kabes. Ken ta kabes di iglesia? Kristu. Kristu. I e profeta ku ta duna siñansa falsu Ta rabu. Un ta ku su rabu el a lastra un terser parti di di strea den Revelashon diesdos tres bin abou kuné. Ta e profeta falsunan, esunnan ku ta papia mentira. Amen. Ku e ta dirigí nan te a duna nan su poder i outoridat. Amen. Asina e Señor ta kòrta kabes i rabu di Israel kita afó. Awe, si nos komo iglesia no prediká, e ta kòrta kabes ku rabu ku tur kita afó. Sí. Tantu rama di palma komo richi di un solo dia, den un solo dia. Esaki ta loke ta pasando ku e iglesianan na mundu. Revelashon diestres, diestres. Nan ta hasi señalnan grandi, asina ku asta e ta hasi kandela baha for di shelu bin riba tera den bista di hende. Esaki lo sosodé ku e iglesia remanente tambe, Melvin. Hermano, bo sa no. Ku ta warda e mandamentunan i fe den Hesus. Exactamente. E parti ku bo papia di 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 kabes, e kabes ta ilustrá un liderazgo firme di akuerdo ku e prinsipionan di Dios. Anto, e importansia ta pa nos liderazgo tin un integridat, mantené su mes firme den e prinsipionan di fe, den e bèrdat di Dios i den enseñansa lokual ku nos ta hasi di e Palabra di Dios. Pasobra korupshon den liderazgo ta resultá den un paro spiritual dje pueblo. Juist. Pasobra nan ta mandá dor di Dios pa guia e pueblo. Esei a pasa ku Salomon tambe. Exactamente. Anto e pueblo decaí pasobra Salomon tambe ta bentá pa su Abou. puente abou ei. Kemey nos dirigentenan mester tende e kosnan aki pa nan revivá i reformá loke no ta bon. Exactamente, paro spiritual ta hiba na confusion y desesperacion. E dragon tabata furioso riba ken? E muhé. Kua muhé? Esun ku ta warda e mandamentunan di Dios. Ta nos ta prediká e koi tòg? Sí. Ta nos ta kere den dje, ta nos ta iglesia remanento. Paso ta para nos ta parando den su den su avance. El a bai pa hasi guera kontra e desendientenan dje muhé, kende ta warda e mandamentunan di Dios i tin testimonio di Jesucristo. Esaki ta e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus, pasobra nan final ta un remanente lo wòrdu salbá. Amen. Amen. I bo mira. Ojalá abo, vidente oyente ku ta skucha, pa bo por ta parti dje remanente. No kere solamente bo ta parti di e iglesia, sino parti di e remanente. I, i, i ta bon pa bo splika tambe ta kiko ta e karakterístikanan dje remanente. Sí. E tin dos karakterístika ku e mes ta splika, e ta warda e mandamentu, e tin e fe di Hesus. I e testimonio I e testimonio tambe. Sin embargo, Romano nuebe, 27 i 28 ta bisa, Isaías ta sklama tokante di Israel komo pueblo di Dios. Sí. Maske e kantidat di e yunan di Israel ta manera santu di laman, ta un restante lo wòrdu salbá. Amèn. Amèn. Awe maske nos iglesia tin diestres miyon, Ta un restante ta bay wòrdu salbá. Ta lokual e ta bisa di e nashon di Israel ora el a wòrdu kartá, ora e ramanan morto ku ta tei na e e palu a wòrdu kitá afó for di e rais di Abraham. Juist. Romano onse, diesshete te ku bintikuater ta bisa Amen. nos es. Anto e berdadero Israel ta esnan ku la perseverá den e bèrdat i a konstituí restu dje e hudiunan fiel ku Dios a skohe. Kòrda bon, ta Dios ta skohe e remanente. Ke men di fe den tempu di hudiu ku nan a wòrdu kòrtá, ta tin un remanente. Sigui bin ariba. Semper, semper Dios a laga un remanente. Sí. Anto ta p'esei Romano nuebe ta bisa, Dios a ninga su pueblo? No. No. Pero e ta saka remanente fo'i dje remanente, sí. Sí, den ultimo ta un remanente dje remanente ta bin. Pasobra e ta bisa den den Romano nuebe 28, Pasobra Señor lo ehekutá su palabra riba tera kabalmente i masha lihe mes. Ojalá Nos por ta parti di e restantenan, pasobra e mes nuebe 23 di Romano ta bisa ku lo mi yama pueblo kaminda no ta ta mi pueblo. E ta exactamente e ta bisa tambe Manolo den segun mi ta Galationan no of den Romanos 11 tambe ta bisa e ta yama e Tronkon e dje pali olijf ei. Juist. E ta inkluí e yunan spiritual di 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 Abraham awor. Ke men di, dor ku Israel a pèrdè e e e E kaminda, e kaminda, sí, e no ta representá e pueblo mas. Awor aki tur esnan ku sí ta kere den Kristu i su sakrifisio a wòrdu inkorporá den e pali olijf. Amen. Pero e ta bisa, Si bo tambe ka wòrdu inkorporá. Bo tambe ta wòrdu kòrtá kitá afó. Asina dushi palabra ta Revelashon 14, unu, I mi a mira wak, i ata, e lamchi. E tabata pará riba e seru Sion, i huntu kuné 144.000 ku tabata tin su nòmber i e nòmber di su tata skirbí na nan frenta. Nòmber di dje i su tata ta e karakterístikanan, vidente oyente, ku nos mester desaroyá. E tempu aki ta parse tambe e tempu di Elías, ku rei Akab a kasa ku Jezabel, kual Elías a bis'é ku ku bo a hasi no ta korekto. Sinembargo, Akab, yu hòmber di Omri, a hasi malu den bista di señor. Mas ku tur esnan ku tabata promé kuné. I a sosodé ku no solamente el a konsiderá komo algu gewon pa kana den e pikánan di Jeroboam, yu hòmber di Nabat, ma pa kolmo el a kasa ku Jezabel, yu muhé di Etbaal, rei sidonionan, i a bai sirbi Baal i ador'é. E historia di Akab ei en bèrdat un historia kaminda e ta, apesar di tur e kos e ta mustra e amor e miserikòrdia di Dios. Amen. Pasobra e ta keda yama semper pa nos bai serka dje, pa nos laga e kaminda kontrali ku nos a kuei. Oke? Esei ta bisa nos tambe den e parti di Revelashon diesun te ku diesocho kaminda nos no por, ora nos wòrdu konfrontá ku e sistema ku e lei dominikal lo implementá riba nos, mantené bo mes firme riba e kaminda. Gloria na Dios. Sí, e ta e ta bai ta difísil, pero tin un garantia sigur ku lo bo wòrdu yudá i salbá. Wak kiko a pasa ku Akab meskos ku rei Salomon. Promé Rei dieseis trinta i dos. Asina el a lanta un altar pa Baal den e kas di Baal ku el a traha na Samaria. I tambe Akab a traha e imágen di Asera. Asina Akab a hasi mas proboká señor, Dios di Israel, ku tur e reinan di Israel ku tabata promé kuné. Ta e reflekshon di loke Rei Salomon a hasi i tambe loke dirigentenan di iglesianan kristian di último dia ta hasiendo. Nada nobo, Melvin, vidente oyentenan. Tur kos ta ripití meunko, pero abo i ami sòru pa nos ta entre e remanentenan fiel. Amen. Pasobra na Seri Carmelo tur a wòrdu yamá eukumenismo atrobe. Sí, pa nan bin mustra nan poder, demostrá kaminda Dios a desafiá nan ku nan no por, asina tambe El a desafiá nan Pero un tambe. kos nos mester siña, Mel, Elías un re un resa ku nan. No. E di ku nan resa i banda nan bosnan. Ami ta hasi mi El a orashon aki. apartá su mes, el a tene nan apart. Entonces el a kumpli loke Dios a bis'é, no unifiká ku nan. No uni ku nan. Ojalá ku nos yega na e konsientisashon ei. Apesar ku Elías a sintié su so, Dios di ku Elías, Bo no ta so, sino tin 7000 hòmber ku ainda no a adorá. I bo sa dikon tambe e mester tene separá tambe yanga, pasobra ora e kandela ya bano, si nan no ta limpi manera Elias, nan lo wòrdu destruí. Tambe p'e kandela ei. P'e kandela ei. Si e kandela ta purifiká. Purifiká. Finalmente, vidente oyentenan, nos ta spera ku awe tardi lo mi sera ku Revelashon dieskuater, unu te kuater. I mi a wak, ata e Lamchi tabata pará riba e seru Sion, huntu ku ne 144,000 ku tabata tin su nòmber i nòmber di su tata skribí na nan frenta. Kual nos a bisa ta e karakterístika ku nos mester desaroyá pa ku e tempu aki? I mi a tende un bos for di shelu, manera zonido di hopi awanan i manera zonido di strena duru, i e bos ku mi a tende tabata manera di tokadónan di arpa tokando nan arpa, i nan tabata kanta un kantika nobo. Dilanti trono i dilanti di e kuater kriaturanan bibu i ansianonan, i ningun hende no por a siña e kantikanan ei, sino solamente e 144 milnan ku a wòrdu kumprá for di tera. Mi ke pa bo komprendé ku 144 mil no ta spesifik e sifra ei, sino tur esnan ku a wòrdu kumprá for di tera atraves di e sangre presioso di nos Señor Jesucristo, cual bo tambe por ta parti di dje. Esakinan ta esnan cu no ta contaminá cu e muhé di mal bida. I e Palabra tambe ta bisa, Nan a pasa dor di prueba i a permanesé fiel. Amen. I a tene nan mes puru, bírgen. Amen. Esakinan ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ke bai, pasobra nan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios. Amen. Ojalá ku abo, vidente ku a skucha, por ta parti dje remanente ku ta wòrdu saká fe dje remanentenan. Asina e ku ora Kristu manifestá, nos tur por haña grasia di biba kuné eternamente, pero nos mester praktiká obedesiendo fo'i djawo. Eksaktamente, bibando, bibando un bida spiritual puru, moralmente intakto i kompletamente dediká na Dios. I ku nos prioridat ta nos relashon ku Kristu Hesus. Amen. Mediante orashon, estudio di e Palabra i testifikashon. Amen. Pasobra Loke esei ta, nos hasi esei, hoy tardi. Eksaktamente, pasobra ta un karakterístika dje remanente. Testifikando sin miedu. Amen. Nos lo sera e programa awe tardi. Manera semper, nos ta ser'é ku un palabra di orashon. Nos ke pa boso kompañá nos Den un palabra di oracion, amoroso Dios, Tata Eterno, danki. Danki un bia mas pa e privilegio di a usa tantu ruman Edmond Isidora Boisi riba camara, anto cu Melvin tambe den dialogo hunto cu mi persona Edward Janga. Sigui bendiciona nos manera abo so por sigui proteha nos, sigui lumina nos cu un sabiduria cu mundo no por tin. Sino ku nos por tin e mente di Kristu kada dia di nobo, pa nos por kana tambe, papia, aktua i biba di akuerdo ku Su santu divino boluntat, sperando i konfiando ora bo manifestá den numenan di shelu, tantu nos ku hasi programa komo esnan ku ta siguié via YouTube òf kualke ku ta tei presente ku a skucha. Bo haña gracia di biba cu bo tambe pa tur eternidad. Esey ta nos peticion, nos oracion, hunto cu pordon di nos faltanan, den e dushi y precioso nomber di Cristo nos Señor. Amen. Aleluya. Un feliz atardi te un proximo Dialogo Universal. Bendicion. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.